Pwapwa Sapat meinisin. Me mwen sipwe tonong non an Kot kapas, kose mochen fitiei ne iotek. Sia iotek. Kot mi napanap non nang. En Koten nang, en Koten fonufan. Samon ngun, Samon meinisin. Kingen nang, pwan kingen fonufan. Ua tingor om kopwe tinato Ngunum we Ngun mi Fel. Epwe emweni an emon me emon ekiek. Ekkei ngang. Fofforun kapas meinisin met ua apasa Kot. Esap ai kapas, pwe om kapas. Pwe itom epwe ning nge esap ita ai Kot. Ua tingor non iten noum we Anaemon Jises. Amen. Met popun ika auchean an Jises a wato ngeni fonufan? Pwata Jises i Kot nge a pwan manaueni manauen iotek? Ikkei ekkei ru kapas ei sipwe poraus won, ponuwan seni non met popun non pwisin anon Jises. Ra pokiten unungat popun ika auchean an Jises angang. Ina minne i Kot nge a pwan manaueni manauen iotek. Nupwen a wareto won fonufan, a usun nikinikin kich aramas. Minne Kot a awisa ngeni epwe ani angang won fonufan. Ikkei ekkei unungat an Jises angang minne a feito ngeni fonufan fan itan. Aewin Luk sopun 4 wokisin 43 era, iwe pwan afanafana ewe kapas allim usun ewe muun Kot non ekkewe ekkoch teninimw pun iei popun Kot a tinieito. Jises a apasa ei nupwen a wes me iotek, nupwen noun kewe chon kaeo ra kutta iwe, iei met a erenir. Oruan era, 1 Timoti sopun 1 wokisin 15 era, iei och kapas mi ennet, sipwe fokkun etiwa me nuku. Kraist Jises a feitiw fonufan pwe epwe amanaua chon tipis kana meinisin. Anon Paul, nupwen Paul a apasa umoumochun Kot ngeni, nupwen i emon chon tipis, nge nupwen Jises a kokkori pwe i epwe chon afanafana ei kapas allim. Kapas mi ennet. Unungatin era John sopun 13 wokisin 15. Era, ua ngenikemi och minen appiru, pun oupwe fori chok usun chok minne ua fen fori ngenikemi. Anon Jises nupwen a tonu pechen noun kewe chon kaeo meinisin iwe, iei met a era, ekkei mettoch meinisin ua fori ngenikemi, minen appiru. Pokiten auchean ika an Jises kei angang minne Kot a awisa ngeni, ina popun Jises a kan pwata iteiten nesosor, a kan churi Kot non iotek. Mark sopun 1 wokisin 15 era, unumwaren chok nupwen esamo ranino, Jises a pwata, iwe a tou seni ewe imw, a feino nukun ewe teninimw ikewe ese wor aramas ie pwe epwe iotek. Epwe iotek ngeni Kot. Jises a kan akkomw churi Kot iteiten nesosor. An tingor an aninis seni Kot nupwen epwe poputani an angang non ei ran. Ina popun Jises i Kot nge a pwan manaueni manauen iotek ngeni Kot. Non an Jises a feito ngeni fonufan nge ese chok pwisin fori met a mochen fori. A chok fiti kokkotun an angang non ew me ew ekkewe ran non ekkewe ukukun 31 ier. Ierin an Jises a nom won fonufan. John sopun 7 wokisin 28 era, use feito fan ai pwisin nemenem, anon Jises pwisin. Nge ewe emon a tinieito. John sopun 5 wokisin 19. Iwe Jises a ponueni, ewer upwe apasa ngenikemi, ewe Nau ese tongeni pwisin fori och mettoch, nge a chok fori minne a kuna Seman we a fori. Minne ewe Sam a fori, ewe Nau a pwan fori. Jises a apasa ei nupwen a chikarata ewe mwan mi chun non ewe ranin Sapat. Jises ese pwisin fori an kei angang. A chok fiti met ewe Sam a kokkota ngeni epwe fori. Iwe chok era, Jises a chok fiti schedule-un an angang non ewe ran minne Kot a ureni. Ina popun Jises a aucheani an fos, fansoun iotek ngeni Kot. Iwe a chok kan ekieki nge, nupwen Jises e iotek iwe, osos nefinen ruemon, ika kakkapas fengen nefinen ruemon. Iwe a kan, iei met Jises epwe tongeni ani kapas ngeni Kot non. Ngang use tongeni upwe iotek ngeni Kot non 30 minich ika fite minich. Met ua ekieki ua, Jises pokiten ese tongeni fori, a fata pwe e chok fiti met Kot a fori ngeni epwe apasa non ekkoch ran iwe. Kot, Semei, met upwe fori non ei ran. Nei, kopwe churi emon mi semwen, mi chun, nge ika rese nuku met upwe, Jises e chok fiti met kewe Kot a ereni. Ina pwata Jises a aucheani ika a akkom mwir, mwir me won ewe Sam minne a tinato ika a wisa ngeni ekkewe angang. Nge esap pwisin an Jises angang. Jises a churi Kot non iotek iteiten nesosor ren an epwe tungor aninisin nupwen epwe tonong fori an angang non eu me eu ran. Emon me emon kich mei pwan wor wisach Kot a wisa ngenikich. Nge ifa usun, en mei awora om fansoun churi Kot nesosor mwen kopwe poputani om angang non ei ran? Jises a ngenikich ekkei angangen appiru. Natengeni Jises, page 135. Era, ewe Chon Amanau Jises, i ewe Noun Kot, a mefi namoten iotek nge epwe fen ifa usun kich ekkewe mi nipwakingaw, apwangapwang me tipis. Jises i Kot, nge a mefi namoten kakkapas ngeni Kot. Pokiten a mefi an aninis seni Kot. Pokiten ekkewe wis Jises a feito fan iten won fonufan esap pwisin seni i, nge seni ekunen me ren ewe Sam. Soposopun, natengeni Jises, Jises a iotek fan chommong. A fori pwe i a usun chok kich nupwen a nonnom won fonufan. An osupwang a pwan fori ach osupwang. Iwe a iotek ngeni Seman pwe epwe ngeni an pochokun, pwe epwe fori met ururun epwe fori iteiten ran. I Jises mi sinei pwe epwe angei an aninis me ren Kot, pwe epwe tufichin fori an angang. I Jises nenien ach appiru non mettoch meinisin. Jises a ngenikich kei minen appiru meinisin. Jises a manaueni manauen iotek pokiten mi sinei nge an aninis epwe angei seni Kot pwe epwe tufichin fori an kewe angang me ren Kot. Iei met Jises a pwan mochen sipwe fori. Sipwe pwan manaueni manauen kakkapas ngeni Kot non iotek. Jises nenien appiru ne afanafana kapas mi ennet, ewe kapas mi ennet. Kich pwan nenien appiru ne afanafana ei kapas Kot ngeni ekkewe rese pwan sinei ei mi ennet. A wor ach fansoun iotek ngeni Kot pwe sipwe pochokun ngeni wisach. A wor wisach mi auchea Kot a wisa ngenikich. Nge nupwen ese wor ach fansoun churi Kot me mwen ach sipwe poputani ach angang non eu me eu ran, esap wor ach nipwakoch ngeni an Setan angang. Natengen Jises, ika sise kon iotek sipwe nom non feiengawen ach tumunungaw non iotek. Ach tumunungaw ne iotek epwe erikikich seni kich ewe an mi pung. Setan a kan sosotuni ne epeti ewe an ngeni Kot. Setan ese mochen sipwe angei imomoch me naman non iotek pwe site tufichin su seni mi ngaw. Sipwe rik seni ewe mi ennet ika sipwe tumunungaw ngeni ach kakkapas ngeni Kot. Sipwe kuf non an Setan angang. Jon sopun 15, wokisin 4 me 5. Jises a apasa ngeni noun kewe chon kaeo, era, oupwe chok nonnom rei, iwe upwe chok nonnom remi. Efoch panan ese tongeni pwisin uwa, nge a chok tongeni pwisin uwa ika a pach ngeni ewe popun. Ina chok pwan usun, ouse tongeni uwa ika ouse nonnom non ngang. Ngang ewe popun o ami kewe panan. Io epwe nonnom non ngang o ngang non i, epwe uwa chommong. Pun ami ousap tongeni fori och mettoch me nukui. Pun ika sise fori ekkewe angangen appiru Jises a fori ngenikich non an Pwomweni non an tori fonufan iwe kich. Ina mo pwe sipwe iteni emon chon tapweno mwirin Jises nge ese wor manauen sipwe nonnom non Jises non an kewe angangen appiru iwe epwe ifa usun ach sipwe fori ika pwomweni me apasa ekkewe fofforun appiru Jises a fori. Jises a pwisin apasa, me nukui ouse tongeni uwa. Ese wor ach nipwakoch, ese wor ach tufich, ese wor ach sipwe okufu an Setan angang. Jises a ngenikich, a ngeni noun kewe chon kaeo, kapasen awewe, minne repwe weweoch ngeni, ar repwe ifa usun nikinikin Jises era pwe ika sisap nonnom non, epwe ifa usun ach sipwe nonnom non Jises. Iwe Jises a, o, pokiten oupwe weweochuti era, ewe popun, ngang ewe popun, ami ekkewe panan. Ekkewe panan epwe chok uwa ika epwe fotonong non ewe. A chok awewe, sipwe chok awewe ika ichiwe chok tou iwe a poki ewe nan mangko. Nesorotan sipwe etto iwe, ekkewe panan mi tur seni ewe popun iwe epwe fet. Epwe pwasano. Ina usun kich non ach manau tapweno mwirin Jises. Sise appiru met Jises ika sise fori met kewe Jises a ngenikich nenien appiru, iwe sipwe chok nus mwa sipwe pwasano, esap wor namotan ach. Pokiten Jises a feito fan ekkoch chen popun me wewen a tori fonufan pwe epwe afanafana ewe kapas ennet. Epwe mano fan itan ach tipis pwe sipwe manau. A fori ekkewe angangen appiru pwe sipwe appiru. A feito epwe afanafana ewe kapas ennet. Ina popun Jises a aucheani an fansoun akkomwa Kot non iotek. Achocho a wor ach fansoun ngeni Kot. Tingor epwe emwenikich non eu me eu ran. Pun nupwen sipwe tou seni neniech ngeni ian sipwe no ie, nge sipwe fetan non an fetan, non ipwan kewe, ipwan tong, ipwan imomoch me sonson me nukuti. Sipwe kapas non an kapas, sipwe pwom non an pwom. Natongeni Jises, ina mo pwe i Jises Kot, a feito seni Kot, nge pwan i aramas, o a pwan osupwangan an epwe iotek usun chok kich. A pwan wor an pung an epwe tingorei, an epwe tingorei ewe Sam met i a osupwang ren. A kan wor an chip me pwapwa non manauan nupwen a ureni Seman met a wor non an ekiek. Ka mochen epwe wor om chip me pwapwa me kinamwe tufichin fori ekkewe angang Jises a appiru, ach kewe nenien appiru Jises a fori. An iotek non an a ureni Seman met a kan nom non an ekiek. Pwarata sopun 3 wokisin 20 era, oupwe ausening. Iwe a uta ren ewe asam o fichifich. Ika emon mi rong nouwei o suki ewe asam, ipwe tonong non imwan o fiti i ne mongo, o epwe pwan fitiei ne mongo. Jises mi chok uta pen asamen netipen emon me emon. Mi chok witiwit inet kopwe suki netipom. An epwe tonong non netipom epwe anisuk om kopwe tufichin tapweno non ekkewe angangen appiru a pwomweni ngenikich. Ka monneta om kopwe etiwanong Jises? Iei ei kapas eis ua mochen sipwe anomu non ach ekiek. Ka monneta om kopwe etiwanong Jises ren ekkewe angangen appiru minne a ngenikich nupwen a feito ngeni fonufan, a winiti emon aramas usun chok nikinikich, met a mochen sipwe fori? Ka monneta om kopwe etiwanong Jises? Kinisou.